his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Bwererani kwa chauta, bwererani kwa chauta. Mneneri Hosea lero akukodola. Pamene tikumaliza buku la mneneri Hosea, pali mawu amphamvu abwino akutikodola kuti tibwerere kwa chauta. Lero ndi lachisanu pa 8 July chaka cha 2022. Ndipo salimo yathu ikutitsimikizira kuti chithandizo chathu chimachokera kwa chauta. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Hosea, mutu wa 14 ndi 1 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Dafren Jailos, mtolankhani ku Radio Maria Malawi mu Diocese ya Mangochi. Uthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera, mutu wa 10 ndi 16 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la profeti Hosea. Hosea 14 ndi 1 kulekera 9. Inu Aisraeli, bwererani kwa chauta Mulungu wanu, pakuti mwagwa chifukwa cha machimo anu. Bwererani kwa chauta, ndipo mumpemphe kuti mutikhululukire machimo athu onse. Mumvere pempho lathu ndipo tidzakuyamikani ndi mawu otamanda. Asiriya adzatipulumutsa, akavalo ankhondo adzatiteteza. Chimene tidapanga ndi manja athu sitidzachitchulanso kuti Mulungu wathu, pakuti ndinu amene mumachitira chifundo amasiye. Chauta akuti, ndidzachiza matenda awo a kusakhulupirika. Ndidzawakonda kwambiri, pakuti ndaleka kuwakwiyira. Ndidzatsitsimutsa Aisraeli ngati mame, adzachita maluwa ngati kakombo, adzazika mizu ngati mtengo wa ku Lebanoni. Ziphukira zake zidzatambasuka kutali, adzakhala wokongola ngati mtengo wa olivi, adzakhala onunkhira ngati mkunguza wa ku Lebanoni. Aisraeli adzapezanso chitetezo mwa ine. Adzakolola tirigu ambiri, adzachuluka ngati mpesa. Adzakhala otchuka ngati vinyo wa ku Lebanoni. Kodi Aefereimu adzachita nawonso chiyani mafano? Ndine amene ndimamva pemphero lawo ndi kuwasamala. Ndili ngati mkunguza wogundira nthawi zonse. Ndine amene ndimawapatsa zipatso. Amene ali wanzeru amvetse zimenezi. Amene ali womvetsa azisunge. Pakuti njira za chauta nzolungama, ndipo olungama amayendamo, koma ochimwa amakhumudwamo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu uthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 10 ndi 16 kulekeza 23. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, mumvetse bwino, ndikukutumani ngati ana nkhosa pakati pa mimbulu. Ndiye kuti khalani ochenjera ngati njoka,
ndofatsa ngati nkhunda. Anthu muchenjere nawo, pakuti adzakuperekani ku mabwalo a milandu, ndipo adzakukwapulani m'nyumba za mapemphero. Adzapita nanu kwa nduna ndi kwa mafumu chifukwa cha Ine, motero kuti mudzandichitira umboni pamaso pawo ndi pa anthu a mitundu ina. Akadzakutengerani ku milandu musadzade nkhawa nkumanena kuti kodi tikakambe bwanji kapena kuti tikanene chiyani. Mudzapatsidwa pa nthawiyo mawu oti munene, pajatu odzayankhula sinu ayi, koma ndi Mzimu wa Atate amene adzayankhula kudzera mwa inu. M'bale azidzapereka m'bale wake kuti aphedwe, bambo azidzapereka mwana wake, ana adzawukira makolo awo mpaka kukawaphetsa. Anthu onse adzadana nanu chifukwa cha Ine, koma yemwe adzalimbikire mpaka potsirizira, ameneyo ndiye adzapulumuke. Tsono akamadzakuzunzani kumudzi wakuti, mukathawire kumudzi wina. Ndithu ndikunenetsa kuti musanathe kuyendera midzi yonse ya Israeli, Mwana wa Munthu adzakhala atabwera. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pali mawu amphamvu muthenga wathu wa tsiku la lero, makamaka cha kumapetoko, akuti yemwe adzalimbikire mpaka kumapeto, ameneyo ndi amene akapulumuke. Zikuti kumbutsaso zija pena Ambuye Yesu ananena kuti sonse akuti Ambuye Ambuye akalowe mu ufumu wakumwamba. Yemwe adzalimbikire mpaka kumapeto. The question is, ndi kumenya bwanji nkhondo yanga ya Chikhristu, ulendo wanga wa Chikhristu? Nchifukwa ketu Paulo ataona mmene wayendera kuti ndinazunzapo mpingo wa Ambuye, koma nditatembenuka mtima nditakumana naye pa njira ya ku Damasiko, ndagwira chikhulupiriro, ndasunga chikhulupiriro, ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ikunditsalira ndi mphatso, mphotho imene ndikalandire, ndamenya mpikisano waliwiro. Chimodzimodzi lero akunena kuti amene adzalimbike mpaka kumapeto ndi yemwe amene akapeze chipulumutso. Pa tsiku la lero, popitiriza mthenga wabwino umene tinaona tsiku la lero, Ambuye Yesu akuwalangizabe, akuperekabe malangizo kwa ophunzira ake pamene akupita kukalalika kumiraga ndi mizinda yosiyanasiyana kukalalika mthenga wake. Zikundidodometsa, Ambuye Yesu samabisa chichewa, akuti ndikutumani ngati ana nkhosa pakati pa mimbulu. Iyi tusinjire imene dziko lapansi limatiphunzitsa. Ndiye saife tikamaitaniraso imvina achinyamata kunsembe, tabwerani omayesera kukometsa kunsembe ndi wabwino, timanjoya, timayendera limodzi, timatere. Of course umamuza koso ma challenges akabwera mu system, koma Ambuye Yesu from the word go anawuziratu mukakumana ndi izi, ndikutumani ngati ana nkhosa pakati pa mimbulu. Imagine ndani akanatha kuwatsatira, koma ndi zimene Mulungu wathu amafuna tizidziwiratu. Chikhristu si chipembedzo chobisa information, si chipembedzo choti tizizionera momwemo, timadziwiratu. Mukulo wa Chikatolika, kukatolika kumakhala kupita kumphakati, kukatolika kumakhala kupereka masika, kukatolika kumakhala kupereka zachitukuko, kukatolika kumakhala kulimbikira, kukatolika aliyense azidziwiratu akamapanga chiganizo. Osati tabwerani kukatolika kuja timakhala ndi matri iyayi kwauza anthu zoona zenizeni. So tikuona chani mawu athu a tsiku la lero? Pali maphunziro mwina anayi kapena asanu ofunikira kwambiri. Mwachangu phunziro loyamba, Ambuye Yesu afuna kuti pamene tizikumana nazo zokhoma motumikiwo, akuyembekeza zinthu ziwiri. Choyambirira, we should word of fear. As we work, as we save, let us not be worried. Chifukwa yeyo ali nafe, sitikuyigwira ntchito itokhayi. Chachiwiri chimene akuyembekeza kwa ife, we should endure to the end. Tilimbikire mpaka kumapeto. Nchifukwa chake mneneri Hosea akunena kuti inde kudera nkhawa ndi umunthuwo, koma nthawi zina nkhawa zathu, mantha athu, misozi yathu imabwera chifukwa chonena kuti tataya Mulungu kuti akhale roko ya moyo wathu, kuti akhale habu ya moyo wathu, kuti akhale nsanamira, kuti akhale kasupe wa moyo wathu. Mukumbukira bwino Chinua Achebe mu ndakatulo yake ananena kuti the falcon cannot hear the falconer when things are falling apart. Ngati zinthu sizikugwirizana pamodzi, basi panakhala chinambalala. Inu ndine nthawi zina kulira kwathu, misozi yathu, kudandaula kwathu, mantha athu amakhala ndina kuti chifukwa choti tatalikirana ndi Mulungu. Nchifukwa yake mneneri Hosea pamene akumaliza buku lake akunena kuti bwererani anthu anga, mwatayika nthawi yayitali, mwalowerera nthawi yayitali, bwererani kwa Ambuye kuti akhale thanthwe
la moyo wanu. N'chifukwa chake mwimbitsi wathu wa Salimo tsiku la lero akutikumbutsa mobwerezabwereza kuti chithandizo cha anthu olungama chimachokera kwa chauta. Chithandizo changa chimachokera kwa inu Ambuye. Khulupirira chauta ndipo uzichita zabwino. Khala m'dziko ndi kutsata zokhulupirika. Kondwa iwe mwa chauta ndipo adzakupatsa zimene mtima wako umakhumba. Chithandizo changa chimachokera kwa inu Ambuye. Yes, chithandizo chathu chimachokera kwa chauta. N'chifukwa chake Hosea kunena kuti tibwerere kwa Ambuye. Kodi uthenga wabwino kutipatsa uthenga otani tsiku la lero? Uthenga wabwino ukutsindika kuti tidzakumana ndi mayesero osiyanasiyana, anthu adzatizunza, adzapita nafe kumabwalo, koma Ambuye Yesu augawa mazunzo amenewo, awagawa m'magawo atatu. Akubanja kwathu adzatipatsa persecution. Zimaoneka bwanji? Nthawi zino ufuna utumikire Mulungu koma mwina achibale, those dear and near to you nkumakutsutsa. Usapite ku sisteri, usapite ku nsembe kumene kuja anthu amazunzika. Mwina not necessarily uchitokuza kuti usapite, koma mmene akukambira nkhani, sono ufuna upite ku nsembe, ufuna ukakhale ngati Father Damascus aja, ufuna ukakhale ngati Father uja aja, ufuna ukakhale ngati Father uja. Iweyo amene mwana pang'ono ndi pang'ono kumabwerera. Pamenepo ndiye kuti tikumuzuza moyo wake wauzimu, sitikumpanga support. Nthawi zina kufuna kutumikira Mulungu ndi chuma chako ndi nthawi yako, anthu nthawi zonse mangokukumbutsa. Kwati kuchechi mmadzilenga ngati oyera mtima bwanji. Tatiyeni apa tizingokhala tikuzuzidwa muzimu. Nthawi zina ngakhale akuti anthu adzapita nanu kumabwalo osiyanasiyana, boma lidzakuzuzani. Mwina the dimension ya mazuzidwe ndimene yasintha. Padzana literally amapita nawo kumakhoti kuwazuza akhristu mwa njira zosiyanasiyana. Koma tikayang'ana mmene maboma athu akuyendera masiku ano, kantwise kuti akhristu akuzunzika. Mwina tiona pamene akhristu akupanga propagate the values of the gospel, nkhani zochotsa pakati, nkhani zochotsa moyo, nkhani izi ndizi, anthu amangobwera m'dzina la maufulu kumatsutsana ndi zimene mpingo ukupanga, zachikale zachimidzi, pamenepo mpingo ukuzunzika. Nthawi zinanso pomene kuti mpingo timanena kuti ndi thupi la Khristu, aliyense amene anabatizika, tikayang'ana aliyense amene adalengeka titonena kuti ndiye mpingo. Tikayang'ana nkhani ngati za misonkho, kodi sitinganene kuti akhristu akuzunzika? Ifati makhulupirira kuti mpingo uziyenda bwino ndi mpingo umene ukhala supported. Anthu akupanga bwanji support mpingo pamene msonkho lipena paliponse, pamadzi msonkho, pamazira msonkho, pamachesa msonkho, pachina chilichonsecho. Pameneponso titonena kuti mwa njira ina mpingo ukuzunzika because ukulephera kukhala supported. Komano chosangalatsa kwambiri ndi Ambuye Yesu anali kuwalimbitsa mtima kuti koma musadzadere nkhawa pamene mukuzunzika. Sindidzakusiyani nokha. Ambuye samatisiya tokha, Ambuye sadatisiyepo tokha. Tiye titsegule mitima yathu, tadalire kuti Ambuye Yesu ife tagwada mogonja, tofuna mutithandize. Ife Ambuye Yesu ngakhale dzuwa liwombe, ngakhale mvula igwe, ngakhale chisanu chitani, ife Ambuye tidalira inu nokha. Potsirizira tikawerenga verse 23 mu Chingerezi imaveka bwino kuoposa. When they persecute you in one city, flee into another until the Son of Man shall come. Ambuye Yesu afuna tikhala ochenjera. Nchifukwa kuyambira ujanena kuti mukhala ochenjera ngati njoka ofatsa ngati nkhunda, kugwiritsa ntchito nzeru. Be prudent enough as you face the world. Nchifukwa yake tikayang'ana anthu ngati Daniel anakaphunzira maphunziro achisawawa, maphunziro achikunja, koma mapeto ake anagwiritsa ntchito maphunziro aja kukathandizira abale ake kuti akhale pabwino. Ifenso pamene tikupanga face the world which is taking sin as a lifestyle, dziko limene likuzunza Khristu mwa njira yosiyanasiyana, Ambuye Yesu ati mukhale ochenjera. Nthawi zina timakhala ogona m'dzina la Mulungu, tiyerekeze pabwera muliri wa COVID-19. Tikhala ochenjera mkati mwa muliri wa COVID-19. Osangonena kuti ife timakhulupirira Mulungu, zaubayitsazo tilibe nazo ntchito, zakatemerazo tilibe nazo ntchito, Ambuye atiyankha. Kumbwambwa anakuja ndiye kumene kukhala ochenjera nkumuza Mulungu kuti ndimadalira inu nokha. Ngati anthu ati ndi za satanic, ine ndidziwa kuti in the name of your son who died for me, zimenezo mudagonjetsa kale, ndibayitsa because of faith. Mukuona ukhala ochenjera pamene anthu akuchita nawo nkhani zotukula moyo wawo, kumachita koma kupemphera. Ambuye ndikupanga business, mu business yanga mundithandize. Ambuye ndikupanga ndale, mundale zangazi ndifuna inu mukhale mbusa wanga. Ndikuti kupanga zinthu mochenjera. Nthawi zina we invite trouble in the name of faith. Ukudwala ukufunika operation, oti ine ndimakhulupirira Mulungu, Mulungu andithandiza. Mufa tikayika kumanda,
mupite kuchipatala mukhulupirira mulungu kudzera mwa madokotala ake, kudzera nzeru zimene adatipatsa atithandiza. Don't invite trouble unnecessarily. Kukhala ochenjera ngati njoka, ofatsa ngati nkhunda. Amanena kuti courage is not recklessness. Kulimba mtima sikutayirirayi. Mwana Yesu ataona kuti mfumu Herode ifuna kuchotsa moyo wake, bambo Yosefe ndi amayi Mariya adathawa kupita ku Egypt. Kulimba mtima sikutayirirayi. Ukudziwa kuti panopa zinthu zindithina. Pempha Ambuye ukupanga mbali yako. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti atipatse chaulere choti tiyesetse mchikhristu chathu kupirira mpaka kumapeto. Mbali nayi tikudalira chithandizo chake. Tiye tipemphererane wina ndi nzake. Ife amene tinayamba bwino tiumalize ulendowo. Ife amene tagwa njiramu tidzuke khotekhothe ngwa njira kwalinga mtima komweko. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.